Ya, dua. Ya. Esri udah siap, Esri? Sudah, Ma. Oh ya, turang ras senina, sope lenga sibenaken doa subuhta, rende kita lebe sibuka kitab ende-endenta, i bas kitab ende-enden nomor 176, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Kitab ende-enden nomor 176, ayat 1 ras 3, ipandu anakta Esri. I bas toto kubelasken seh man bandu, Tuhanku. Ajar aku lah ngaloken si mehuli akapndu. Pertotonku bagi Yesus, sanga bas kiniseranNa, labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Kai pe saja si mehuli i bas perbahanenNdu, tahan aku la ningkaki ngaloken bas geluhku. Rehlah dage Kam, o Bapa, tegu aku la pulah, labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Ya, bujur man anak kami, turang ras senina. Kari sibegiken firman Tuhan, ertoto kita lebe, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami i bas erpagi-pagi enda, ku lebe-lebeNdu, o Bapa, enggo ipemedakNdu kami daging bubis mejuah-juah. Bapa si Surga, ope lenga ibenaken kami wari-wari kami si iberekenNdu enda. Leben kami mindo penampat man baNdu, arah pertoton kami, gelahna isampatindu, ikawalindu kami bas mentasi wari enda, gelahna kerina si idalani kami bas wari enda lit i bas mejuah-juah. Bagi biasana, Bapa, ibenaken kami kegiatan kami, doa subuh kami. E maka, Bapa, i bas kami doa, benaken kegiatan kami enda, lit ka kari kata Dibata si ibegiken kami, si ielai anakNdu. Pasu-pasu anakNdu si ngelai bas pagi-pagi enda, gelahna kata Dibata si ienahkenna banci ipakeken kami jadi tendang ras ciken kami i bas kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas topik khusus perdoan sapat kami, e me kerna pembangunan gereja kami. Bapa di Surga, reh Kam ku tengah-tengah kami, enda me sembah toto kami, reh kami ku adep-adepenNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, turang ras senina, sope sibegiken firman Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-enden, i bas nomor 197, ayat 1 ras peduaken, ipandu anakta Esri. Kitab Ende-enden 127 ayat 1 ras 2. Ya, bujur man kam si maba firman, enggo banci benakenndu. Senina ras turang, si kelengi Tuhan, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, ate kami tetap ernalem i bas mentasi wari kami sendah man bandu. E maka Tuhan, i bas mbenaken aktivitas kegeluhen kami bas wari enda, reh kami ndahi Kam, reh kami bas ende-enden pujin kami, reh kami ndahi Kam bas pertoton kami. E maka Tuhan, gundari ate kami megiken katandu, erbelas Kam, Tuhan. Pasundu kami kerina, kami si erbelas. Pasu-pasundu kami si megi-megi, maka tangkas kal pengangkan kami kerna katandu. Enggo sikap kami anak-anakndu, erbelas dage Kam, Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi persinget man banta i bas pagi-pagi wari enda ibuat i bas Masmur 91. I bas Masmur 91, Masmur 91 ayat 14 seh 16 kuogeken jenda nari. Kitab Masmur, Masmur 91 ayat 14 seh 16 bagenda nina. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelini kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Amin. Ras turang, paksa kuoge Masmur 91 ayat 14 seh 16 enda, masuk i bas suasana haru. La kudat ngatakenca i bas bahasa Karona. Tapi ketika aku Mazmur 91 ayat 14 sampai 16 ini, aku masuk dalam suasana yang merasakan nuansa yang berbeda dengan hal-hal yang biasa dalam hidup ini. Sebab lit je piga-piga padan Dibata, padan si pesehken Dibata i bas kitab Masmur enda, Masmur 91, si kuidah lebe i bas mari dage senina turang si ulihi sidin ogenta ndai, i bas ayat 14 ikatakenna, maka nina Tuhan, "Kukelini. Kukelini." E maka si peduaken i bas ayat 14 katakenna, "Kukawali." Kukelini, kukawali. E maka i bas ayat 15 katakenna, kataken Tuhan jenda, "Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku si mulahi dingen si pemuliakenca ia," nina. E maka i bas ayat 16 ikataken Tuhan, "Kubereken upahna umur si gedang, janah Kukelini ia." Senina turang, adi bagenda kal padan Dibata man banta, adi bagenda kal janji Tuhan man anak-anak Dibata, adi bagenda kal padanNa man anak-anak gereja, adi bagenda kal padanNa man banta i bas kitab Masmur enda si seh man banta pagi-pagi enda, engkai maka melala denga anak-anak Dibata nggeluh i bas aru ate? Engkai maka melala denga anak-anak gereja hidup dalam kegusaran? Engkai maka melala denga si erbansa megogo ateta bas kegeluhen enda? Senina turang, arah ogen enda, sada hal si kudat, bagenda kal kelengna ate Tuhan i bas padan si peseh man banta, tapi megogo denga ateta. Masalahna bas kita. Masalahna bas ukurta. Engkai maka sempat bagenda padan Tuhan man banta, tapi aru denga ateta? Sebab melala manusia fokus ku bas berkat. Fokus ku bas ndatken pasu-pasu, labo fokus man Tuhan. Berkat kita ku gereja bukan cari Tuhan, tapi cari berkat. Lawes kita ertoto, lawes kita ku kegiatan-kegiatan PJJ, lawes kita ku kegiatan PA. Ikut kita bas persekutuan-persekutuan, bukan mencari Tuhan, tapi mencari berkat. E maka melala kita kecewa. Kecewa kita, pas kita dahinta kita mindo berkat man Tuhan, i bas usahata, karena usahata maju, berpenghasilan yang berlimpah-limpah, kita mencari berkat, kita berdoa mencari berkat, kita bukan berdoa mencari Tuhan. Usur kal kita senina ras turang, fokus mencari berkat. Maka kita melupakan Tuhan. Sebab kai nina ndai, i bas ayat 14 ndai, katakenna ndai, nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku." Bas ogenta ndai katakenna, "Kalak si ngkelengi Aku." Labo kalak si ertoto man bangKu, banci nterem kalak ertoto. Banci nterem kalak beribadah. Tapi lupa kita, si paling utama, si menjadi fokus adalah ngkelengi Tuhan. Uga ninta ngkelengi Tuhan? Uga ninta ngkelengi Tuhan adi enggo kita reh ku gereja? Erkiteken kita mencari berkat, banci monta ku gereja e pe melala persoalan si muncul tanpa disadari, erkiteken kita berlomba mencari berkat. Muat berkat ku gereja e pe melala si akap ndeharata enggo jadi persoalan. Muat berkat gereja e pe madem denga anakta enggo jadi persoalan. Bene je kekelengen si iarapken Tuhan, erkiteken kita berlomba mencari berkat. Muat ta lawes erdahin pagi-pagi enda pe, banci muncul persoalan erkiteken sarapan langa lit. Erkiteken kunci la idah. Ntah i bas ingan usahanta lit masalah si la bage ukurta, piah dungna turah aru ate. Engkai? Erkiteken kita berjuang dalam hidup ini mencari berkat. Mencari pasu-pasu Tuhan, bukan mencari Tuhan. Enda me si kudat arah ogenta i bas pagi wari enda, senina ras turang. Situhuna i bas kitab Mazmur enda membereken sada kemalemen ate man banta, membereken suatu berkat man banta. Adi sioge pe terdauhen sebelum ayat 14 enda, kuidahna i bas ayat 3 seh ku ayat 11 enda perlu kuakap kuogeken man banta kerina. Nina Tuhan, "Ijagana kam la kena siding. Hidup ini banyak siding. Berkat ndarat kita kari, rumah nari melala siding. Tapi nina ijagaina kam la kena siding. Ikeremkenna kam i teruh kabengna bagi indung manuk, keremkenna kita jagaina. Adi keremken indung manuk anakna, maka rajawali la banci nangkap anakna." Masalahna gundari, kita mau mencari berkat atau mencari kerem. Keremen Tuhan, dilindungi Tuhan. Tupung berngi la kam perlu mbiar nina, adi mbiar denga anak Dibata. Berarti kita bukan hidup di dalam Tuhan. E maka nina ola aru atendu nandangi penakit sanga gelap. Aminna ribu kalak mate i deherndu janah 10.000 kalak sekelewetndu, tapi la kam kena kai pe. Engkai? Maka ikataken i bas ayat 11, Dibata si nuruh malaekatna lako njagai kam. Kata kuncinya, ayat 14. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku." Enda me si kudat i bas ogenta erpagi-pagi enda, senina ras turang. Marilah, ula kita fokus mencari berkat, tapi fokuslah kita mencari Tuhan. Hidup bersama Tuhan, bergaul dalam hari ini bersama Tuhan. Kita awali pagi ini bersama Tuhan, mencari Tuhan, mendekatkan diri sama Tuhan, sampai malam kan, seh kari berngi, ciger seh berngi. Kita harus hidup bersama Tuhan. Ingat, ingat senina ras turang. Adi kita ras Tuhan, penakit kai pe la man kebiaren nina i bas ogenta ndai. Adi ayat 6 ndai, ola aru atendu nandangi penakit ntah pe cilaka, ola aru atendu kerna e. Ingat senina ras turang. Adi kita ras Tuhan, lau banci jadi anggur. Lau banci jadi anggur adi kita ras Tuhan. Adi kita ras Tuhan, sebuah tongkat banci membelah lautan. Jangan fokus mencari berkat. Fokuslah mencari Tuhan. Fokuslah ngkelengi Tuhan. Kelengi kalak si kerina jelma bas sada wari enda. Kelengi kerina tinepa Tuhan. Bagem kita ngkelengi Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo ipersingeti kami erpagi-pagi enda, maka enggo padankenndu padan si mehuli i bas kegeluhen kami. Tapi rusur kal kami, Tuhan, ngayaki si la man ayaken. Piah dungna lupaken kami, uga kami harus nggeluh ras Kam, uga kami harus bergaul ras Kam. E maka Tuhan, usur kal megogo ate kami bas kegeluhen enda. Usur kal aru ate kami, usur kal ceda ate kami. Erkiteken kami la ras Kam. E maka Tuhan, bujur kerna kataNdu si begiken kami pagi-pagi enda. Amini kami, Tuhan, benaken kami pagi-pagi enda. Kami ras Kam. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur kerna kataNdu si banci begiken kami i bas erpagi-pagi enda. Amin. Amin. Bujur man pertua kami si enggo ngenahken kata ras pembekalen man banta guna memasuki wari enda. Sope lenga kita masuk ku topik doa syafaat. Sipuji ka Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 187. Kitab Ende-enden nomor 187. Si pemena ras si peduaken kari siendeken. Kitab Ende-enden 187. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan. tiap jam, katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak gia tutus pulung i bas gelarna, reh me Ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenna. O Tuhan, kupindo Kam la saja nemani geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Ya, bujur man bandu si baba doa syafaat, pertua kami, turangku kami, Nande Anton, dipersilahkan kami, bujur. Mari, sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan ikataken kami man bandu, sebab iberekenndu denga kesempaten man kami, Bapa, guna banci ngelakoken doa pagi kami i bas tengah-tengah gerejandu, Bapa. Tek kami enda kerina, Kam si masu-masu kami kerina, Bapa, maka banci enda ilakoken kami sentudu ras peratenndu saja. Bage pe Tuhan, katandu enggo ibegiken kami i bas pertua kami nari, enda pe Tuhan Kam si masu-masu katandu man kami, gelah banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu pertua kami i bas pelayanenna, bage pe i bas kesehatenna, bage pe i bas pendahinna. Kam si masu-masusa Tuhan, gelah malem atena eribataken Kam i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan, secara khusus kami ertoto nandangi anak pertua kami enda, Lukas, i bas paksa enda Tuhan kurang sehat, e mekapken batuk. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan si masu-masu tambar si ipakekenna ras perawaten si ialokenna, gelah i bas waktu si enggo itentuken Tuhan, banci pe anak kami enda madani bas pinakitna nari. Sebab Kam kap si mada kuasa, Bapa, ieteh kami i bas Kam lit kemalemen ate. Endesken kami pe Tuhan, anak kami Lukas, ku bas tan Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna panitia janji iman kami, Bapa. I ja, o Tuhan, janji iman kami bas paksa enda pe enggo idalanken kami, enggo dung kerina kami ngakuken janji iman kami, Bapa. I jenda Tuhan mindo kami alu meteruk ukur man bandu, gelah i bas waktu si enggo itentuken panitia, Bapa, banci ka kerina kami enggo mbuat bagin, ras banci ka ipepulung kami tepat i bas waktuna. Enda Tuhan mindo kami man bandu, gelah Kam Tuhan si masu-masu kerina pendahin kami, kerina usaha kami, Tuhan, gelah arah si e Tuhan datken kami rejeki si simpar, si rehna i bas Kam nari, ras ngasup kami ndungi janji iman kami enda tepat i bas waktuna. gelah banci Tuhan ipakeken kami guna pembangunen gereja kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna YMB kami. Enda pe Tuhan Kam si masu-masusa kerina si enggo ikut muat bagin. Tuhan, tentu enda melala nge kendala-kendala si hadapi kami. Tapi adi ras Tuhan kami, banci idalanken kami sentudu ras peratenNdu saja. Bage pe Tuhan si man hadapen kami, si man jumpan kerina panitia YMB enda Tuhan. Gelah banci ia jumpa kalak si erkiniteken, banci kami isampatina guna ndatken YMB enda, Bapa. Sebab enda tandana kami banci erkebaktin dengan leluasa i bas gereja kami. Bapa, dengkehkenNdu kami, Tuhan, i bas pemindon kami enda, Bapa. Gelah banci min YMB kami enda, banci idatken kami alu mehuli. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami man panitia pembangunan gereja kami. Tuhan, Kam si masu-masu kerina panitia, Bapa, gelah la ia erlatih-latih guna ndahiken dahinna, gelah banci pe ibangun kami gereja kami guna muji ras mempermuliaken gelar Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan, ertoto kami kerna turang senina kami, anak kekelengen kami, si enggo ndekah kal sakit, e mekapken Bapa Depa, Depi, Oki, Bapa, enda pe Tuhan, Kam si masu-masu anak kami enda, Bapa. I bas sakit pinakit si enggo ndekah kal ialamina, Bapa. Tapi ersada ukur kami kerina i bas paksa enda, Bapa. Gelah Kam, Tuhan, si ngangkatken kerina pinakit si lit i bas daging kulana. Sebab iselah kami enda, Tuhan. Kami enda kalak lemah kap, tapi ieteh kami Kam Bapa kami si erkuasa, si erkeleng ate nandangi kami. Ras ietehndu kap kerina seh ku isi pusuh kami, Bapa. Makana anak kami enda pe banci malem i bas pinakitna nari, gelah ia pe banci ilakokenna kerina kegiatenna sentudu ras peraten Tuhan saja. Bage pe turang senina kami, Tuhan, Bapa Torong Surbakti, ras turang senina kami, Bapa Tian Ginting. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu turang senina kami enda, Kam Tuhan si mereken dalan keluar i bas pinakit si alamina, Bapa. Tek kami enda enggo ilakuken ku dokter, enggo ka Tuhan kerina tambar enggo ipakeken. Tapi tek kami, Tuhan, Kam kap Bapa si tuhu-tuhu, si banci pepalem kerina pinakit, Bapa. E maka i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, reh kami ngadap man bandu, gelah Kam, Tuhan, si ngangkatken pinakit turang senina kami enda, gelah i bas waktu si enggo itentuken Tuhan, ia pe banci madan i bas pinakitna nari, ras tetap ia erkemalangen man bandu. Adi lit kin, Tuhan, kendala-kendala kai-kai si lit i bas ukurna, Bapa, Kam, Tuhan, si pehulikenca, gelah la lit nari kendala-kendala si arus ia banci malem i bas pinakitna nari. Tuhan, tek kami, Kam kap empuna kami, ras kami kap Kam rusur, Bapa. E maka sampatindu turang senina kami enda i bas kemalemen ate si alokenna adi kami rembak ras Kam. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan, ertoto kami man kami kerina ngawan ni perpulungen GBKP Tambun. Tuhan, Kam si masu-masu kerina pendahin kami, kerina usaha kami, Bapa. Kam si masu-masusa, gelah arah usaha si dalanken kami, Bapa, arah pendahin si lakoken kami, datken kami, Tuhan, rejeki si simpar, si rehna i bas Kam nari, ras ngasup kami rusur ngataken bujur man Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man anak-anak permata kami. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, i ja i bas ia perkuliahenna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. I bas ia ndarami teman hidupna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Tek kami, Tuhan, adi Tuhan erkuasa nandangi anak-anak kami, tentu banci ka pe datkenna pendahin, bage pe datkenna ka teman jodohna, alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna si ertugas i bas wari si pepagi, e mekapken sebagai MC, e me diaken kami, diaken emeritus kami, Nande Jesaya, si maba renungen pendeta kami, pendeta pribadi, doa syafaat, e mekapken Pertua kami, Pertua Bapa Mika Tarigan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan si masu-masu serayanNdu enda i bas wari si pagi, gelah banci ilakokenna tugasna sentudu ras peraten Tuhan saja, ras kerina banci kami mbuat bagin, Bapa. Tek kami adi Kam si masu-masusa, makana ia pe banci ilakokenna kai si enggo itugasken man bana. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ipedauhndu Tuhan kerina alang abat, gelah i bas waktu si enggo itentuken kami i bas wari si pepagi, banci pe ilakokenna dahinna sentudu ras peraten Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, endam Tuhan toto ras pengarapen kami man bandu, sebab reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencobaan, tapi olangilah kami durus si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina i bas kesempaten doa subuh enda. Lit denga kira-kira si man cakapenken, sope lenga si tadingken grup WA enda. Selamat beraktivitas. Ya, selamat beraktivitas. Tuhan memberkati. Selamat pagi. Selamat beraktivitas. Tuhan sama-sama kita. Selamat pagi. Tuhan memberkati. Selamat pagi.